Sendal Pak Haji hilang di masjid. Oh, boleh aku bantuin? Tapi kalau ketemu nanti, Pak Haji kasih aku ciki. Iya, cepet temuin sendalnya. Kita udah menemukan petunjuknya. Dilihat dari jejaknya ini, pelakunya udah dekat nih. Ini dia pelakunya Pak Haji. Ini masih Dennis Dontol anak gua. Eits, perjanjian tetap berlaku Pak Haji. Yaudah, lu jajan. Ciki tuh sepuasnya di warung Mbak Jum.